fel hyn. Rhif 590. 590. Ac yna, mi ddaw nan gan bod ni'n gweld ti'n efo yma ymlaen i ddarllen ar y cyfer ni. Ysbryd sanctaidd o'r golau a'r deiriau di dy hun, ac o'r un i'r ysgrythurau, dangos i ni geidwad dyn. 590. Wel, mae'r darlleniad yn dod o yr ail benod o llyfr Actau, felly da ni dal yn Pentecost. Hon ydy araith Pedr ar y Pentecost, a dwi'n mynd i fod yn darllen o adnod 14 i diwedd adnod 24. A dyma yr hyn a ddywedwyd. Safodd Pedr ynghyd ar 11 a chododd ei lais a'i hannerch. Chwi ddewon a thrigolion Jerusalem oll. Bydded hyn yn hysbys i chwi. Gwrandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi fel yr ydych chi'n tybio, oherwydd dim ond 9 o'r gloch y bore yw hi. Eithir dyma'r hyn a ddywedwyd drwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf, medd Dduw. Tywallaf o'm hysbryd ar bawb, a bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau, a chynafwyr yn gweld breuddwydion. Hyd yn oed ar fy nghaethweision am caethforynion, yn y dyddiau hynny, fe dywallaf o'm hysbryd ac fe proffwydant. A'r hofryfeddodau yn y nef uchod ac arwyddion ar y ddeiar isod, gwaed a thân a tharth mwg. Troi'r yr haul yn dywyllwch a'r lleiad yn waed, cyn i ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod, a bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Bobl Israel, clywch hyn. Sôn yr wyf am Iesu o Nasaret. Gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi amlygu chwi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Dduw trwyddo ef yn eich misg chwi. Fel y gwyddoch chwi eich hunain. Yr oedd hwn wedi'i draddodi trwy fwriad penodedig a'r rhagwybodaeth Dduw. Ac fe groesoeliesoch chwi ef drwy law estroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Dduw ef, gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau i ddal yn ei afael. A bydde Dduw bendithio i air i ni bore yma. Amen. Diolch yn fawr, Nan. Pregeth gyntaf Pedr ar Sul y Pentecost, ar wyl y Pentecost. Cyntaf yr wythnos fel hyn. Ac i'r dorf fawr na wedi dod ar gyfer yr wyl.
Bregeth gyntaf Pedr, bregeth gyntaf mewn gwirionedd yr eglwys Gristnogol, a faint o bregethau sydd wedi eu traddodi oddi ar hynny tybed. Y bregeth yma yn golygu, yr un bregeth yma, y bregeth gyntaf yn golygu bod yna 2,000 yn dod i gredu. Wel, o'n i dyden ni wrthi, allwn ni gyfri miloedd o bregethau. Dwi'n cofio nhw gyd, cofiwch, dwi wedi pregethu. Ac does yna ddim 2,000 wedi dod i gredu ar ôl yr un ohonyn nhw. Felly ni fentro dweud bod ambell un wedi cael ei ysgogi a'i cynorthwyo ar ei taith, a'i hannog felly, ac wedi ymateb i ambell beth a ddywedwyd. Dwi'n cofio'r bregeth gyntaf, cweit, rwle ynghylch y bala, mae'n siŵr, ond dwi'n cofio'r bregeth gyntaf yn Saesneg, achos oedd o'n dipyn o'r dîl yn doedd, a gwaith paratoi gorfod meddwl am bregethu yn Saesneg, yng nghapel Saesneg y bala, felly, yr English cause. Ac un ohonyn nhw'n dod, oedden nhw gyd yn siarad Cymraeg, y rhan fwyaf ohonyn nhw, ac yn dod wedyn ar y diwedd, i ti godi dy lais ysdi, ddim yn cloi chdi yn y cefn yna. A felly buodd hi aml i dro wedi hynny, ond hel pobl i'r blaen ydy'r ffordd hawsa iddyn nhw glywed. Y bregeth gyntaf yma, bregeth i ddynnig pregeth gyntaf Pedr, yn pregeth gyntaf ni fel eglwys Gristnogol. Mae'r bregeth yma, wrth gwrs, ac felly dyle bob pregeth a pob rhannu dyn ni'n wneud fel eglwys fod yn dwyn sylw ac yn canolbwyntio ar Iesu Grist. Wedyn ni ganwn ni emyn, ddiolchgar i Mayda, mae'n harwain i fo hon, 423, 423, Iesu, pwy all fod yn fwy na thi? Iesu, ti yw ngobaith i. Iesu, ti yw mywyd i. Iesu, fy nghyflawnder i. Iesu, caraf di. Mi glywn ni'r bennill gyntaf yn cael ei chanu ac wedyn mi gawn ni arwydd i ddod i mewn.
Rwy'ch chi ni fod yn cydweddio. Cofio am yr chweddiadau yna, yn cofio pethau sydd ar yn meddwl ni yna. Rwy'n ni enni dod â welwch i wneud hynna yn ystod yn gweddi. Cloi gyda gweddi'r arglwydd. O Dduw ein tad nefol, da ni'n diolch i ti am dywallt ysbryd glân ar deglwys. Diolch i ti am roi cychwyn ar deglwys yn y fan yma, ar ddydd y Pentecost, wrth fod yn rhoi yn erth yna o ddiechod, i fendithio'r sôn am Iesu Grist, a chdithau wedi a'i ddanfon yn wir i'r byd, i gyhoeddi tangnefedd, i gyhoeddi ffordd sydd yn wirionedd ac yn fywyd, y ffordd yna sydd yn arwain ata ti dy hun, i cymodi ni a chdi dy hun, ac i ddod â newyddion da a gobaith i'n byd toredig ni. Arglwydd da, dyn ni'n diolch i ti am arddel y neges yna. Yn diolch i ti bod ysbryd glân di dy hun yn dangos i ni Iesu Grist bob amser. Isio canolbwyntio, ac isio tynnu'n sylw ni at Iesu Grist, nid ato ei hun, ond at yr arglwydd Iesu Grist sydd yn ei anfon ef. Dduw, dyn ni'n diolch i ti am gael canoli yma, arna ti dy hun arglwydd Iesu. Diolch i ti am gael cyhoeddi amdana ti. Diolch i ti arglwydd treulio'n bywyd, unig fywyd dy fwyn. Diolch i ti am y fraint o dad, o gael cyhoeddi newyddion da. O'r weddaidd ar y mynyddoedd yw traed yr rhai sydd yn cyhoeddi heddwch, newyddion da. Yn dweud hynny wrth, o'n cael y braint o ddweud hynny wrth Seion. O arglwydd, fe alle yn bod ni yn meddwl beth gallwn ni fod yn ei wneud. Pa bod y gallai i ddweud yn dda am Iesu Grist. Wrth ni arglwydd, fod â hyder o ti. Nertha ni wir trwy'r ysbryd, i fod yn hyderus yn o ti. Mae ti sy'n rhoi geiriau i ni. Mae ti fydd yno mynd ar y blaen i ni. Os ydyn ni'n mentro dweud yn dda amdana ti. Wrth gymdogion, wrth ffrindiau, mewn sefyllfa, anffurfiol, efo'n teulu arglwydd. Nid i fod yno, nid i roi'r sicrwydd i ni bod ysbryd glân di gyda ni ac wedi paratoi'r ffordd ar yn cyfer ni. Nid i beri arglwydd bod o leini di dy hun, yn cael llywyrchu yno ni. Ac mwyn i hynny ddigwydd arglwydd, ni'n gofyn i ti fadde ni, yn gofyn i ti fadde ni'n helaeth yn feiau i gyd, ac i ti'n glanhau ni trwy'r ysbryd glân di dy hun, ac i ti beri bod Iesu Grist yn cael ei ddangos yn gweithredoedd ac yn geiriau. Am bod ni'n dod yn debycach bob un ohono ni, ac yng nghwmni'n gilydd yn dod yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n cyflwyno i chdi'n gwaith yr wythnos hon arglwydd, ar ddechrau wythnos newydd. Llefydd y byddwn ni yn ymweld â nhw, bobl y byddwn ni yn ei cyfarfod arglwydd, pethau hynny sydd gennym ni i'w gwneud ac i fod ynglyn â nhw. Falle yn bod ni'n poeni am y pethau yma. Falle bod ni'n meddwl bod nhw'n bethau diflas. Falle bod ni'n gobeithio am bethau gwych i ddyfod. Gobeithio am bendith, gobeithio am wella a chryfhau. Arglwydd, dyn ni'n gofyn i ti gymryd y cyfan ac i dy law di fod ar y cyfan oll i gyd. A boed i'n munudau ni'n arglwydd ac i'n hamser ni'n ei gyd bod clod ac ogoniant i'r arglwydd Iesu Grist yn dy ddwylo di dy hun. Cyflwyno'n wythnos i chdi felly arglwydd, yn gofyn i ti'n helpu ni gyflwyno'n dyddiau, i gyflwyno'n yn horiau i chdi, ac i ddod yn aml ata ti, ofyn dy fendith, ac i fod yn sicr wrth gwmni gyda ni ac yn gynhaliaeth i ni. Cadarnhau ni arglwydd trwy dair, annog ni, cadarnhau ni da ddewidion i gyd, a di bendithion sy'n eiddo i ni yn Iesu Grist.
Cyflwyno i chdi bawb sydd ar y meddyliau ni y bore yma. Diolch i ti Arglwydd am bawb sydd wedi cael triniaethau ac wedi cael dychwelyd o'r ysbyty. Cyflwyno i chdi bawb sydd yn parhau yno. Yn erbyn unrhyw fath o ofal Arglwydd. A rhai sydd yn a gofal ganddyn nhw amdanyn nhw. Poeni amdanyn nhw. Ac yn isio bod gyda nhw. Byddai i chdi Arglwydd bod o'i cwmpas nhw gen i cyfleidio nhw i gyd yn ddyfreichiad tragwyddol gyda hun. Wrth i ni cyflwyno nhw, bawb sydd ar y meddwl ninnau yn unigol Arglwydd, mewn enid o dawelwch fel hyn. Arglwydd cliw ein gweddi, camheddwch yn y byd ni, mi feiddiwn ni ofyn Arglwydd ar ei dydangnefedd di. Bod yn disgleirio ac mor amlwg mewn llefydd lle mae anghydfod a thrais, a dialedd a chamddeall a phopeth sydd yn dod yn sgil hynny a thristwch, a gofid Arglwydd a galar. Bydd eich dangnefedd di fod yn y llefydd hynny. I bobl gael eu harwain at yr un sydd yn maddau, at yr un sydd yn tangnefeddu. Rhwng pobl a'i gilydd, oherwydd i fod ef yn dangnefedd ei hun yn dywysog tangnefedd, ac wedi gwneud heddwch rhyngom ni a chdi o Dduw Dad. Weithiau'n cyfarfod ni dydd Mercher. Wyddon ni bod llawer wedi effeithio, wedi gorfod ffoi, ac wedi gorfod gadael popeth ar ôl. Arglwydd, gad iddyn nhw gael nodd yma, ac yn y gwledydd maen nhw wedi mynd iddyn nhw. Noddfa garedig. Seintwar lle i fod, a lle i wybod dyfo ti o'i cwmpas nhw hafan dros dro Arglwydd. Iddyn nhw gael cryfhau eto, a cael dychwelyd at eu pobl, ac i ail godi y muriau sydd wedi dymchwel. Ni'n gofyn y pethau hyn Arglwydd. Yn denw di dy hun, yr un arroddodd batrwm o weddi i'r teulu. Wch ni gydweddio gweddi'r Arglwydd. Ein tad. Rhwng wyt yn y nefoedd, fan teiriau'r ded. Neled y deirlys. Neled ewyllus, Neges yn y nef. Felly ar y ddaear hefyd. Dyra i ni heddiw o'i bara blynyddio. A maddau ni yn gledio. Fel y maddew ni nai i'n gledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag dw am ni seiddo ti wedi'nas, a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Gawn ni ganu, yn rhif 529, ni ganwn am pwy da ni'n canu. Ni ganwn am gariad creawdwr yn ddyn, yn ynodd cyn oesoedd o fewn iddo'i hun. Ni chwilia cerywiaid, seraffiaid na saint, ehangder na dyfnder, nac uchder ei faint. Rhyfeddod angylion yng nghanol y nef, rhyfeddod galluoedd a thronau i'w ef, i ffygia'r ffurfafen, a'i ser o bob rhyw cyn blina fi gan am gariad fy niw. Eto, yn canu ni, yn moliant ni, yn cyhoeddi ni, yn canoli ar yr Arglwydd Iesu Grist. 529. Anodd cyn oesoedd, rewn ni
rannu'r fathyn, a Iesu han marw, Iesu hoerw, han marw ar groes Pryn, I ninnau gael byw. Wel, dyma'r bregeth gyntaf, ac mi welson ni'r wythnos diwethaf, fel mae'r Ysbryd Glân yn cael ei dywallt allan yn y fan yna, a mae'r nerth wedi dod, mae'r gwres wedi i enyn a'i danio, a neu hyder a grym bellach yn eu plith nhw i wneud y gwaith a mae Iesu wedi'w galw nhw fel disgyblion i'w wneud. Ac mae Pedr yn mynd ati ar ei draed, fe gofiwn ni, y Pedr hwn, ddaru wedi Iesu Grist, dair gwaith, pan oedd na forwyn bach yn ei gyhyddo fo, a jyst yn dweud, dwi'n dweld ti, efo'r dyn yma, efo'r Iesu yma, wyt ti'n dod o Galilea, dwyt? Na bodes i rioed mono fo. Galach fel hyn, yn ei gyhyddo fo gyntaf, yn dychryn rhag y fath geiriad, yn sefyll o flaen y torfaidd yma i gyd. Be sydd wedi digwydd? Be sydd yn digwydd yn y fan yma? Ac mae'n mynd ati i ddwyn i gof, achos yna waith yr Ysbryd Glân, ydy dwyn pethau i gof. Dwyn y gair i gof, dwyn yr hyn a ddysgwyd. Yn y fantais sydd gennym ni os da ni wedi dysgu adnodau erioed, fel plant. Wedi rhoi amser i wneud hynny. Bod yr Ysbryd Glân yn gallu dwyn nhw'n ôl i ni ar adegau penodol, pan dyn ni angen nhw. Mae'r cyfan yn gallu llifo yn ei ôl. Be sy'n dod i Pedr yn y fan yma pan mae'n gweld be sy'n digwydd ydy geiriau proffwyd Joel. A hyn bydd yn y dyddiau olaf, medd Dduw, tywallaf o'm hysbryd ar bob cnawd, ar bawb felly. Pob un, mhob man. Ac mae o'n dweud, wel, dyma sydd yn digwydd, ac fe welson ni'r llun hyfryd yna o Dduw yn rhoi ysbryd. A'r tafodau fel o dan yn dod i lawr ar wahanol genhedloedd ar yr adeg arbennig yma. A dyna sydd yn digwydd wedyn, wedi digwydd ym mhob oes. Mae'r cenhedloedd wedi cael clywed y neges yma. Ar bob cnawd, mae o'n cyhoeddi, ac mae Joel yn cyhoeddi bod yna gyfnod newydd wedi dechrau. Yna oes newydd wedi dechrau. Dim jyst wythnos newydd, neu blwyddyn newydd, ond cyfnod gwbl newydd wedi dechrau. Mae'r dyddiau diwethaf, meddwl fo, wedi dod, y dyddiau ola. Mae cyfnod y Meseia, a cyfnod tywalliad yr Ysbryd wedi cyrraedd. Gynt, roedd yr Ysbryd yn cael ei roi i rai ar ambell i achlysur. Rwan, mae o'r gael i bawb, bob amser, hyd ddiwedd amser. Bawb sy'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu, galw ar ei enw, cael ei hachub ac yn derbyn i Ysbryd Glân o. Ac mi fyddan nhw yn proffwydo, pob un ohonyn nhw yn cael y gallu yma i ddweud yn dda am Iesu Grist. A dyn ni'n mae'r oes yna'n dechrau, meddwl Pedr, heddiw. Adeg ynny, yr Ysbryd wedi'w dywallt allan. Dyn ni'n diolch am hynny'n dal i ddiw yn yr oes yma. Oes y Meseia, oes gwybod bod Iesu Grist efo ni. Oes derbyn yr Ysbryd Glân a'r nerth yna sydd wedi i dywallt allan ar eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'r neges yn canoli. Wedyn, ydy ddo sôn pwy fydd yn proffwydo, pwy fydd yn cyhoeddi. A'r oes yma sydd yn dod yn canoli ar
un yma Dduw wedi i benodi. I benodi i wneud gwaith arbennig. Ac os ydych chi eisiau penodi rhywun i wneud gwaith arbennig, mae rhaid i chi nodi i gychwyn beth ydy'r gwaith yna. Does, ydych chi'n jyst yn penodi rhywun sydd gei helpu. Mae rhaid i chi wneud swydd ysgrifiad os ydych chi'n basa talu'r person yna. Neu hyd yn oed os oes yna hyd a lled yn mynd i fod ar y gwaith yn wirfoddol. Mae gofyn bod chi'n gwybod beth ydych chi'n cael eich penodi iddo fo. Fel yr oedd rhai yn gofyn, gafodd ei codi fod yn stiwardiad yn ddiweddar, fel maen nhw'n gofyn bob amser, beth fydd rhaid i mi wneud? Beth fydd eisiau wneud? Yn sôn am yr rhestrau ymweld yn cadw cysylltiad ar helpu ag ati. Ac yn y fan yma, beth sydd angen i wneud? Felly, mae adnod lle mae hi, 22 dwi'n meddwl, yn sôn am benodi. Sôn am Iesu o Nasareth, gŵr y mae ei benodi gan Dduw, wedi amlygu chwi trwy wirthiau'r rhyfeddodau ac arwyddion. Mae Dduw wedi penodi rhywun arbennig i wneud gwaith arbennig. A ydych chi'n gweld falle llun yn y fan yna o'r gwaith yna sydd i'w gyflawni, beth ydy'r broblem, beth ydy'r gwaith sydd angen i wneud. Wel, i dilyn o marc cwestiwn. Doli. Marc cwestiwn a bwlch a ebychnod. Mae'n y fwlch yn y fan yma. Mae'n y fwlch rhwng Dduw a dyn. A mae yna gap mawr yn bodoli yma. Pwy sy'n gallu llenwi'r bwlch yn eiriau'r proffwyd Esekiel? Mae Dduw yn chwilio am rywun i lenwi'r bwlch yma, sydd rhwngtho fo'i hun a'r ddynoliaeth. Dduw yn berffaith yn ei holl ffyrdd. Sanctaidd yn holl wybodus. Mae dyn wedi syrthio. Dydy dyn ddim yn gallu cyrraedd at Dduw. Mae angen, iddo geisio, mae angen iddo fo gael ei bontio hefo Dduw. A dyna ydy'r job description. Ni'n gweld swydd ddisgrifiad, swydd galluogwr cenhadol Sir Fflint wedi lleoli yn yr Wyddgrug a'r rhai bellach wedi'w penodi. Ni'n disgwyl iddyn nhw ddod ato ni yr haf a'r hydref yma. 10 peth iddyn nhw fod yn ei wneud ar y cefn yn y fan yma. Yn cychwyn gyda cynorthwyo bawb yn weinidogion blaenoriaid ac aelodau'r eglwysi. Osbarth Fflint o Eglwys Presbyteraidd Cymru, i ystyried eu cyfleon i wasanaethu, i genhadu ar rhannu'r efengyl a bod yn eglwys mewn ffyrdd gwahanol. I fynd ymlaen o hynny wedyn. Y prif beth yn y fan yma, prif job description yn y fan yma, ydy pontio rhwng Dduw a dyn. Ac mae Dduw yn mynd ati, meddai y proffwydi, i chwilio am rywun fydda'n wneud hyn. Mae Esekiel yn dweud hynny, chwiliais am rywun yn ei mysg, allai adeiladu mur, a sefyll o'n blaen yn y bwlch, i amddiffyn y wlad rhag dinistyr, ond ni chefais yr un. Cynna, wedi bod yn pori'n ddiweddar yma ac yn astudio Meseia penod 59. Gweld y sefyllfa sydd yn bodoli, sefyllfa mae dynoliaeth yno fo, lle mae pechod dyn wedi ysgaru rhwngtho fo a Dduw. Ac yn gweld fel y mae hynny wedi esgor ar drygioni yn plith ni. Fel mae'n sefyllfa wael yn yn byd ni. Ac mae'n dweud y mae gwirionedd yn eisiau ysbeilir yr un sy'n ymwrthod a drygioni, welodd yr arglwydd hyn, ac yr oedd yn drwg yn ei olwg, nad oedd barn i'w chael. Welodd, nad oedd neb yn malio,
Rhyfeddodd nad oedd neb yn ymyrryd, yna daeth ei fraich ei hun a buddigoliaeth iddo, a chynhaliodd ei gyfiawnder ef. Gwisgodd gyfiawnder fel llirig, a helm iachawdwriaeth am ei ben. Gwisgodd ddillad dialedd, a rhoi ei ddigedd fel mantell amdano. Dyw'n gweld yr angen. Yr angen i benodi rhywun. Am bod na neb arall yn malio. Am bod na neb arall yn gallu ymyrryd ar ran Dduw. Mae o'i hun yn gwisgo y pethau yma, gwisgo iachawdwriaeth amdano ei hun. Gwisgo cnawd a dod i'n plith ni yn ei fab Iesu Grist ac yn gwneud y gwaith ei hun. Byddwn ni'n deud yn aml iawn byddwch sy'n haws gyda i wneud o'n hun. Os byddwch chi'n edrych ar rywun, ddim yn deud i'n byd yn y fan yma, ni'n rhyfeddu. Mae gennym ni dream team, fel mae Gareth yn ei ddeud yn y fan yma. Ac efo pob peth, sa'ch chi'n gallu gwneud pob peth â chi. Dyna dyn ni'n da fel tîm yn yr eglwys. Ond mae Dduw yn deud, a dyn ni yn gwneud hyn fel tîm oherwydd bod Dduw wedi gwneud y gwaith angenrheidiol ei hun. Ni'n dwy'n ni at yn gilydd. Wedi gwneud y gwaith o gymodi ac o bontio rhwngtho fo a ni ei hun yn Iesu Grist wrth wisgo cnawd, wrth farw yn aberth ac yn waredwr yn lle ni, ac wrth gael ei atgyfodi eto yn fyw i'n cyfiawnhau ni. Felly, mae Dduw yn penodi, ac yn penodi Iesu Grist i wneud y gwaith yma. Ar ddiwedd y bregeth, mae Pedr yn dweud sôn yr wydd am Iesu o Nasaret. Gŵr mae ei benodi gan Dduw wedi amlygu i chwi trwy weithiau ar y feddodau. Mae Dduw wedi wneud ef, yr Iesu hwn, a groeso'n iaso chwi yn arglwydd ac yn Meseia. A ddim wedi digwydd i wneud o ar y pryd yn arglwydd ac yn Meseia. Nim ryw afterthoughts ar ôl trio penodi eraill oedd penodi Iesu Grist. Mae Dduw wedi penodi'r arglwydd Iesu Grist ers cyn yr oesoedd, ers iddo fo wybod i fod o am greu y ddaear ac am greu creadigaeth a dynoliaeth yn ôl i lunau ddelw. Yn gwybod rhyw ddydd byddai'r rhaid iddo fo ymyrryd ar ei rhan nhw, mwyn i dwyn nhw nôl i berthynas ag ef ei hun, oherwydd mae dyna ydyw ddymuniad i galon tuag ato ni. Ac mae o wedi cyflawni'r gwaith yma. Yn yr amser priodol, medde Paul, yr amser mae Dduw wedi benodi, oherwydd mae Crist eisoes yn yr amser priodol, a ninnau'n ddiymadferth wedi marw dros yr aniliol. Gobryn y bydd neb yn marw dros sy'n cyfiawn. Efallai ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros sy'n da. Ond prawf Dduw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaeth. Tra roedden ni'n ddiymadferth, tra roedden ni eto yn ein pechodau, eto heb allu ymateb, eto heb allu cynnig dim iddo fo, a mae o yn gwneud y gwaith yma sydd ei angen i'w wneud, mwyn cymodi ni ag ef ei hun, drosom ni ac yn rhoi Iesu Grist mwyn ni. A dyma'n gwaith ni'ne wedyn. Mae'r gwaith mawr yma wedi'w gyflawni trosom ni. Mae Pedr yn sôn am y dyddiau olaf yma, tywall o'i ysbryd, a bydd pawb, uchwybion a'ch merched yn proffwydo, yn cael y fraint o ddweud yn dda am hwn, am yr Iesu hwn, a groeso'i liaso chwi, ond mae Dduw wedi gyfodi ef. Do, bydd ddigwyddodd hynny. Mae maddeuant wedi westyn i ni. Mae yna gochwyn newydd, mae yna oes newydd, a mae yna nerth ar gael i bob un ohono ni.
Ac yn trio meddwl, be di'n swydd-ysgrifiad ni'na hefyd? Be di'n gwaith ni'na? Da ni wedi sôn am y comisiwn mawr, wrth sôn am esgyniad Iesu Grist. A'r gwaith yma mae o'n i adael i'r disgyblion ac iddyn nhw ddisgwyl am nerth. Bydd erbyniwch nerth, meddai Iesu cyn y madael, yn ddechrau llyfr yr Actau. Bydd erbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Byddwch yn dystion i mi. Tystio iddo fo. Na'n gwaith ni. Doedden ni eto'r bore yma, na'n yn holi am adnod, na'n cael rhoi search arni. Meseia 52, adnod 7. Cofiwch yr adnod ryfeddol yma, oedd hi'n arfer bod yma gyda thraed. Thraed pawb oedd yn blant rhyw 10 mlynedd yn ôl, wedi'w gosod ar wal y festri. Mae'n adnod sydd yn sôn am y braint ni'na. Nid gwaith i'w gyflawni fel petai, dan orfod, ond braint o gael bod ynglyn ag o. Mor weddaidd, mor hyfryd ar y mynyddoedd, yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch, yn datgan daioni, yn cyhoeddi iachawdwriaeth, sy'n dweud wrth Seion, dy Dduw sy'n teyrnasu. Dyna'r fath fraint. Rydyn ni'n cael yn galw i gyflawni'r gwaith yma. Cyhoeddi heddwch, datgan daioni, cyhoeddi iachawdwriaeth, dweud ac annog Seion, annog yr eglwys, annog yn gilydd, a Dduw yn teyrnasu. Dduw wedi teyrnasu hyd yma. Drwy'r pandemig mae Dduw, fel cyhoeddodd Gladys Roberts o Bwcle, yn gosfyd yn ystod y pandemig. Mae Dduw yn dal yn Dduw. Dy Dduw sy'n teyrnasu. A dyn ni'n annog yn gilydd yn hynny. Yn y gwaith hyfryd yma sydd gennym ni i'w gyflawni. Oherwydd bod yr arglwydd Iesu wedi cyflawni. Swydd-ysgrifiad yn llawn. Ac wedi eistedd ar ddeheulaw tad yn y nefolion leoedd, ac yno yn estyn i gymorth, yn estyn i ysbryd i ni'n yn eiriol yn cofio amdano ni bob amser. Ond diolch iddo, mwyn enw. Amen. Rwan te, yn ganw ni eto i gloi yn hoedfa felly. 597 a 7. 597. O ysbryd Dduw, ddylifa drwon, yw had y waith a grym y gros. O ysbryd Dduw, tyrd gweithia yno, cymhwysa ni i her ein hoes. 597. Grym ac yr
Diolch Arglwydd am efengil i'w chyhoeddi. Diolch am waith wedi'w gyflawni drosom ni. A ni'n ei lawenhau yn y gwaith hwnnw. Tra byddom ni Arglwydd, nerthan ni ynddo fo. Roi ni hyder yn dy waith. Dyw ha ni yn wir trwy'r ysbryd glân. Dowch i ni rannu'r fendith drwy'n gilydd. Gras i'n Arglwydd Iesu Grist a chariad Dduw a chymdeithas yr ysbryd glân. A byddo gyda ni os, awr hon hyd eith. Amen.